Alabira viva kay Senyor Santo Niño Drums. Liwat naman nga naglinagumba sa madinalagon nga opening salvo sang Kalibo Santo Niño Ati-Atian Festival 2024. Si Julius Bilacaol nakatutok. Liwat nga nabatian ang mabaskog nga paglinagabong sang drums nga simbolo sa mainit nga debosyon sa mga Kalibonon kay Senyor Santo Niño. 80 ka mga tribo kag modern groups ang nagupod o nagsadsad padulong sa Pastrana Park sa Kalibo Aklan sa ginpatigayon nga opening salvo sang Kalibo Santo Niño Ati-Atian Festival 2024. Isa ka programa ang ginpatigayon kadungan sa pagdeklarar sang opisyal nga pagbukas sang ginakabig Mother of All Philippine Festivals. I now declare the opening of Kalibo Santo Niño Ati-Atian Festival 2024. Viva kay Senyor Santo Niño! Viva kay Senyor Santo Niño! Kaupod sang LGU sa selebrasyon ang GMA Regional TV. Sang Sabado gani, ginpirmahan ang Memorandum of Agreement sa partnership sang Kapuso Network kag Kalibo LGU. Nga ginpatigayon nanday Mayor Jory Socro kag Mr. Jonathan Cabilion, GMA Iloilo Station Manager. Naghatag man sang dugang nga kasadya si Kapuso actress and TikTok Lock host Rabia Mateo. All-out performance si Rabia sa iya dance number. Siyempre, nagpasampol man ini sa pagrampa. Game na game naman nga ginbaton sang fans ang challenge sa pagrampa sa stage ni Rabia. Nagpaki-groovy man ini sa mga Kalibunhon. It's very overwhelming, I'm very flattered, and I'm so honored to be part of the opening ceremony. Magasugod ang nagkalain-lain nga mga aktibidad sa Kalibo Santo Niño Ati-Atian Festival 2024 sa ikaduhang nga semana sang Enero. Julius Bilacaol para sa GMA Regional TV, Early Edition.